Хӗрлӗ автан алхассан Хутар ялӗнчи халӑх пушар хуралӗ ҫулӑма сӳнтерме васкать. Вӗсем Ҫӗмӗрле районӗнче кӑна мар, Элӗкпе Вӑрнар тӑрӑхӗсене те инкек пулсан васкавлӑ тухаҫҫӗ. Халӑх хуралне 17 хастар кӗрет. Вӗсенчен пӗри Александр Шлифанов. Вӑл ачаранпах ҫулӑмпа кӗрешекен пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш хут пушар сӳнтернӗ тӗслӗх халӗ те куҫ умӗнче пулнине калать ҫӗршыври чи лайӑх халӑх пушар хуралҫи. Ун чухне вӑл ентешне ҫӑлма тӳр килнине калать. Уже плавится, дымится. Я говорю, ты что делаешь? Ҫи-пуҫӗ тӗтӗмленет, ирӗлет. Эпӗ «Эсӗ мӗн тӑватӑн?» ыйтатӑп. Ҫурт ҫунать. Вӑл ҫулӑм хӗрринче тӑрса пушар сӳнтерет. Эпӗ ӑна кӑшт туртса кӑлартӑм. Вӑл калать, пирӗн ҫи-пуҫ ҫунмалла мар тет. Пушарта тем те ҫунма, ирӗлме пултарать. Халӑх пушар хуралҫисем ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫнех пурнӑҫлаҫҫӗ. Вут-кӑвара сӳнтереҫҫӗ, ҫухалнисене шыраҫҫӗ, ял халӑхӗпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫулӑма сарӑлма чарасси. Сумлӑ ят ҫӗнсе илни, паллах, чыслӑ. Ҫынсем чун-чӗререн тав сӑмахӗ калани мана тата та кӑмӑллӑрах, тет Саша. Ҫавӑнпа малалла та ҫынсене пулӑшма тӗллевлет Раҫҫейри чи лайӑх халӑх пушар хуралҫи. Ҫынна пулӑшнипе эпир савӑнатпӑр. Ҫыннӑн пурлӑхӗ сыхланса юлать, ҫыннӑн пурнӑҫӗ сыхланса юлать. Хутар ялӗнче халӑх пушар хуралне йӗркелекенсенчен пӗри шӑпах протоиерей Алексей Чумерин. Ҫак тытӑма вӑл йӗркелеме шутланӑ. Халӑх хурал ӗҫне вӑл хӑй те хастар хутшӑнать, ушкӑна ертсе пырать. Чӑваш Енре 190 яхӑн халӑх пушар хуралӗ ӗҫлет. Ҫулӑмпа кӗрешессипе вӗсем кашниех пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Павел Ритков.